Me, I never even wan talk about the see finish wey this government people dey carry give us concerning this thing wey dem say na redesigning, abi na recoloring of our naira note wey just dey spread around social media now, because me, I no understand wetin my eye dey see, because e be like say ink finish for inside the printer wey this federal government people use take print the new naira note, because I no understand why our money just dey look like something wey just dey anyhow, like e just dey look like wetin no even get a value. The thing just dey look like fake note, counterfeit, anyhow wey you wan put am. Na that one be the many many talk now wey people dey go around dey complain concerning this redesigning of our naira note wey we dey see. My people, I greet una, how una dey? Well, this thing wey I know be say, shebi this country dey whine us near, abi na wetin dey happen? Because if you see the ugliness of this new naira note wey don stir up many reaction on top we country, as many people don begin dey para concerning the sample wey we believe say na sample wey dem just wan show us. Make we just put am for our mind say this one no be the real naira note. Make we just put am for the back of our mind say this one na sample na dem wan use am show us. Because if you see this thing, my brother, I no understand am. I no understand am at all, at all. I no know wetin my eye dey see. Wetin dey happen? Because me, na recolored na I dey see so. Na recolored. People dey come out and dey talk say, when dem say dem wan redesign naira note or redesign money, no be say you go see any too much difference. Say na just one or two touches na dem go do. But this one wey me I dey see, e be like say dem carry alum pour inside this money, come change the color, come give us say make una carry. Na the new naira note na im be this one. Because now the question wey many people dey ask na, shey dem dey recolor am, abi shey as dem recolor this money so, sure say the value too go go up? So make e no just be say na the recolor, dem just recolor the thing keep for ground, make our value still dey depreciate, because our money no get value again. Our money no get value at all, at all. You no fit carry enter market now, make you see wetin you wan use am do. Like, wey dem for dey concentrate more on how to make our money get value, dem dey concentrate more on how to recolor the money. Me, I no understand. Anyway, people dey wonder say why this thing wan dey cause problem, in as much as dem go fit differentiate between original and fake. Say e no suppose dey cause problem. Anyway, e no suppose dey cause problem. But shey this government dey whine us ni? Shey dem dey whine us? Dem feel say anything wey dem carry come, we suppose take am like that? Because after all this independence wey many people don fight, kill themselves for this country, I no believe say another strategy like this to chop money go just come out wey wowo in this manner, come dey expect say people go happily collect am, because me, I no know wetin dey happen. President Muhammadu Buhari alongside CBN governor and other people na im dey for the position wey dem dey unveil the naira note today on the 23rd of November 2022. Na im dem do the unveiling for State House for Abuja. But wetin me I use my eye see be say this one no be wetin sweet body, unto say people don dey complain say why the government dey make us be like say we no know wetin we dey actually do. Say if you check very well, the old one still better pass the new one. Say in as much as say dem dey give us reasons to why dem wan actually change this money, say if you check very well, dem just dey look for strategy wey be say dem go continue to make the rich getting richer and the poor getting poorer. Because with the way this money matter dey go so, if dem no take careful, if dem no checkmate this thing very well, say people go suffer well well concerning this money matter. And money matter no be something wey dem suppose dey take lightly with anybody, because dem know say anywhere wey e don enter, wey the person no get control over, just know say there is no turning back for that same person. Na this thing na come make many people dey talk say this money matter, e no good at all, at all. Say dem no like the design, dem no like the recoloring wey dem carry come outside to come show us, make dem feel say we go just happy collect. Say if na to recolor the money be dey their mind before, dem for just kukuma tell us the color wey dem want na, make we buy crayon for market, kukuma color am. That one na wetin many people dey talk concerning this money matter. And of course, many comments come dey go around say make una no dey open eye, because na kasala na im we dey enter for this country day by day. Say na in a situation wey be say dem dey make rich to become richer and the poor to become poorer. Say if we dey open our eye to dey collect things like this day by day, make we know say more of this kind things go come. And when dem come, we sef no go still get mouth talk, because we be open our eye, accept am when dem be just do anything wey dey their mind carry give us in the first place. Say when dem come back again to do something like this, make we no even expect say we go wan complain, because e don tey wey this government people dey actually show us one thing or the other wey we suppose fight against and stay against. But no be everybody go wan do that kind thing. Na im dey come dey refer am back to the Lekki toll gate wahala. See how that one first take happen when many people bin come outside to join body say dem wan stop some kind things for the country. Say see how the matter take end. Say now dem don carry this kind thing now take deceive many people, don come dey bring this one come our face because dem don use am achieve wetin dem wan achieve, and that one no concern dem again because e don enter their pockets. Ah wow, Nigeria from top to bottom. Shebi una president first talk am like this before, but una no know wetin e actually mean. Anyway, another person come talk say this one, their plan no be to redesign the naira note. Say na just because the old note dey more costly to print. So they just do this one to reduce the cost of printing. So if you check very well, the old note bin get a lot of different colors, and all those colors they need to dey at the right places before they go fit print the old money. And because of that, e dey cost more to print. Say this one now, they just make everything red and everything white. Omo, you don't need plenty color. They go just do am like this, and the thing go come dey easier to print. And before you know now, you go see a lot of fake monies dey waka around the country, and they go dey wonder how e take happen. So this one don cause many reaction concerning people to how they feel say this redesigning of this naira note no too make sense. You wey dey listen to my gist, how you feel say this thing go take improve the value of money, or wetin you think concerning this redesigning wey the government carry do on top our naira note, on top the 200 naira note, the 500 naira note, and the 1,000 naira note? At first, people bin think say they wan do 5,000 naira note. Na that one be wetin people bin first think. But they bin come back to debunk the information, say that one no be true. Say nothing like 5,000 naira note. Na just 200 naira, 500 naira, and 1,000 naira. And wetin they don carry come outside to come show us now, the long awaiting anticipated naira note wey our eyes see today. Omo, no be something wey they suppose to look keep quiet, because we no know where this country dey actually carry us to go. Anyways, na this one be the small small tori wey dey go around concerning we country. And if you know say you get one or two to talk concerning wetin you think about this note, make you sef drop for the comment section, make me know wetin you dey think about.